Class te sunzom thei manin a kipak a, Pathian kiang kipahthu gen masa hi. Tuni'n a, hun nanung lam toh kisai i sut kha pai toutou lai ahi chi khai thei dia. Tua toh kisai a poimoh mahmah khat i ngaihtuah dek ka hon tel kha, hiai ahi. Pathian leh Setan in kha mihing mah zang tuak uh ahi, chi thei leng uthuai sa hi. Pathian in mihing a zat kawmkawm in a, Setan in leh mihing mah zang ahi, chi thei di. Hilele Pathian in zat di mawngmawng a, kuahiam khat hichia force lou ve. Kuahiam khat a gilou bik dia siam ahi kei a, kuahiam khat a hoih bik a siam, chi om tuan kei a. Lele a nih ua a zat tuak uh mihing om ahi ve. Huaiziak kua zat na hia chi kha i kithei di hi. I Laisiangthou masa dingin a hiai sim leng uthuai ka sa a. Kumpipate khatna bung 21 tang 25na. A zi Jezebel hasotna Toupa mitmuh a thil hoihlou hih ding a kizuak Ahab bangmah mah a om kei hi. Ahab thil hoihlou hih ding a kizuak. Amah leh amah kiphal. Thil hoihlou hih ding a lungsim kiman. Thil hoihlou hih ding a ngaihtuahna om. Thil hoihlou hih ding a kalsuan. Ready amah kiman. Ahih chu Setan van zat dia man chihna ahi chu. Huaiziak mihing kha Pathian in deihtelna hon siam ahi a. Huai deihtelna zan a, a hoihlou lam a i hon ngeingei leh, ana zang di leh om thou. A hoih lam a awl leh chin, ana zang di leh om thou di. Huai kha Pathian a bawl dan ahi. Ahab hun lai in a, amah kha a hoihlou hih dingin a, a zi tungtawn hoihlou pi hih dingin a, a kizuak a, a kiphal a. Huchih lailai in a, amah toh hingkhawm, amah toh sa kibang, amah hun lai in a dam khat, Pathian in a zat mahmah thupi tak a om chu Elijah ahi. Maw, Elijah Pathian in a zang a, Ahab pen Setan naktakin a zang a. Hiai gel hi Pathian a zat tuak uh ahi. Huaiziak mihing i chih kha, kua zat i hia chih pen i kitheih masak ngai maw. Ahab kha om a, amah hun lai in a, tua hun lai mai leng, Elijah leng om ahi. Hiai tegel kha, kua zat tuak uh leh. Hiai pen kua zat a leh? Setan zat. Hiai pen kua zat a leh? Pathian zat. Ahihleh Pathian in hiai zat mawng ding a bawl maw? Hilou e. Amah leh amah kizuak e. A hoihlou lam a hih nak leh chu, a hoihlou lam a kizuak leh chu, hoihlou pai di mai. Huaiziakin kha, amah leh mihing hi thou. Hiai bangbang a sa nei, hiai bangbang a lungsim nei, hiai bangbang a duh leh deih leh nei sam thou. Hilele, amah leh Pathian a ding a kipia, Pathian khut a om, Pathian zang. Hiai pen kha, hoihlou hih leh kizuak. Ngaihtuahna sau pen pe thei hi chi kei. Huaiziakin a, sau lou khat en leng un ka sak chu. Leitung khovel a a hoihlou thil leng om a, a hoih thil leng om ahi. Judate bang a diakin hi a pil ua, nam lak a mipil masa lou ei ve. Maw, ahihleh Judate lak a en vengveng leng kha Israelte lak a kha, khenkhatte kha Pathian in zat chih takin a zang a, khenkhatte Setan in zat chih tak a zang ei ve. Huai a mi zatte kha, nang pen Setan zat in maw chia, Pathian a sawl leh hi zenzen lou, amau leh amau kizuak, amau leh amau kiphal a kizang ei ve maw. Huai i theihsiam di hi. Huaiziakin a, hiai ahi tuni'n sau lou i et di chu, Judate'n a khovel a thil hoih a contribute leh om a, thil hoihlou a contribute leh om maw. Thil hoih a hon piangkhiaksak uh leh om a, thil hoihlou mahmah hon piangkhiaksak uh leh om thou ahi. Huaite kha sau lou in a en zual leng uthuai sa hi. Setan zat pawl om a, Pathian zat pawl leh om ahi chih maw, den ei gen kha. Ahihleh, hichi'n chi leng, Juda mite'n khovel a ding a maw, a hon thohkhiakte uh maw, bangbang hi de leh. A hoih lam, a hoihlou chia, a hoihlou va chih theih luat leh hilou. Hilele, a hoihlou tampi om chu hi thou maw. Etsakna dingin a, Judate akipan in kha nitak vak, nitak vak, zan vak, na thei zan vak. Zan vak na thei ngai? Zan vak thei lou. Sun vak la. Sun vak chu mi vui, sun cha vak ei chu. Ele zan a mial cheng a vak di bang electric ei vui. Zan vak. Hiai zan vak kha kua mu khia toh. Judate vui a ba. Huaiziakin kha, en leng kha, sun vak Pathian bawl, zan vak Judate bawl. A contribution nasa thou ei ve maw. Huan a, communism kichi kha, communism kichi kha Karl Marx in hon phuah ahi khi ve. Hiai communism chih leng Judate hon phuah khia kei. Hiai Juda, hiai pa kha Juda. Judate vui, Jews te vui. Ahihleh tuna khovel pumpi a influential mahmah hi ve huai a te kha. Communism country te kha koi koi a leh. China bang maw. Russia bang. Hello? Ei India bang leh Communist Party om ei ve. Khovel kha ana dap zou mahmah ei ve, huai kha contribute khat ei khovel a di. Huan a evolution theory kichi bang Charles Darwin bang leh maw. Ei tuan leh. Hi laibu khong kisim mai ve. Ei loi kha zong a kipan ei chi. A Laisiangthou a Bible ngoingoi toitoi te na san bang leh. Amau ngaihtuahna bangbang hon huai a chi kithei lou ve. Mihing bang zong a kipan khon suah mai mau maw. Ngaihtuah di. A kizat vang lak, a kizatna vang lak kha, kizang pet mai ve ua. Huaiziakin kha, hiaite lou in kha, khovel kha, a nen ne a soh mai dan a nei ve ua. A theory te khong leh khovel kizil mai maw. Tua hiai atomic bomb i chih khong maw leh Robert Oppenheimer maw, Oppenheimer kichi scientist te khong bang leh ve ua. Juda mite contribute khovel a nasa mahmah ve. Ngaihtuah ve bang leh chin kha. Leh a hoih lam mai dia hiaite khong. A hoihna leh zom thou mai maw. Laisiangthou bang a chi a, Genesis bung 1 tang 3 apan tang 4. Huan Pathian in vak hong om hen a chi a, huchiin vak a hong om ta hi. Huan Pathian in vak a en a, hoih a sa mahmah. Huchiin Pathian in vak leh mial a khen ta hi. Leitung ah mial leh vak hong om ta hi ve leh. Maw, mial a kipan vak hong kikhen khe ta. Ahi chu mun nih pha chihna chu. Mun khat dark, mun khat vak maw. Hiai dan tak tuh en lehang kha. Sun vak kichi pen kha Pathian in a bawl ahi a, vak hong om hen, a chi a, hong om gei mai ahi. Ahihleh hiai a zan a mialna om ta hi. Vak leh mialna hon khen ta i chiang kha, hiai mialna vaksak ding a kuate hon zang dia, i chih leh Pathian mai na Judate tungtawn apan a zan vak hon bawl hi leh, hiai zan vak kichi kha electricity ana hi mai mai. Thei sia, electricity khong Judate contribute hi bui. Huan a ngaihtuah leh chin kha, hiai a bulb a bawlna kha tam veipi experiment bawl ei ve ua. Pathian in bel om hen chi suk ziam a om gei mai. Ei Judate mi huai chi sam lou. Om hen chi chi thei sam lou cha ha. Ha tak chu bang mu hiam chemic cha hon zon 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 cha tawp a kha electric bulb hong pia khia, a vak bang hong pia khia. Huai cha khovel pumpi kha hon tan vak ei ve. Zan vak in a. Oh, zan chiang koimah mial lam nawnlou pi khovel sin khong leh vak phing theng mai ta ve. Hiai khong en. Building khong leh vak a vak mai. Ahi tak kha sun vak hilou, hiai pen kha zan vak hi tai. Maw, a contribution nasa lou na sa ya. Mial leh vak a khen maw. Huan a, a hoih lam a en ton ni leh. A hoih lam a. Judate hon contribute khat kha bang ahia chih leh Bible e. Judate tungtawn a Bible hong piang, hong kigelh khia amau apan a. Maw, a hoih lam a leh tampi contribution a nei ua. Huai Bible tungtawn in Pathian diktak om ahi chih chetna hong om pan ei ve leh. In huai Pathian diktak om a, siamtu khovel thil tengteng siamtu, mihing nasan siamtu. Hiai ahi chih kha amau tungtawn apan i thei ei ve. Huan a, hotdamna i chih kha i theih huai bang amau tungtawn ahi a, tangtawn thu toh kisai bang. Chih mah kuaman thei ngeilou ve, singbul suangbul khong bia ei ve. Hilele, hiaite thu ang kipan ang pai a thutak hon thei voi. Thei siam hia? Ahihleh hiai a, gawtmun leh vangam i chih khong, gospel i chih khong kha, koi a kipan Gentile te kipan thah lou ve, Juda te kipan ang pai suk. Huaiziakin a, a contribution kha nasa mahmah, Pathian a zat, a lompit Pathian a zat om a, huchi kawmkawm in Satan a zat lom thou ve. Huaiziakin kha, Juda te'n kha khovel leh bangzah hiam toh hon contribute ua, kha phattuam mahmah thou ana hi dan ahi. Hilele ultimately a kha a hoih pen mah. Hiai kha a contribution te kha i theihsiam ngai hi. Johan bung 4 tang 22-na, nou na theihlouh pi uh na be nak ua, kou zaw ka theih uh ka bia uhi. Hiai nou a chih kha Gentile te gen maw, Samari numei toh kihoih chu. Nou na theihlouh na bia ua chu. Juda te hong pai ma a, huai a i gen tak uh maw. Babel insang zaw akipan kikhen zak in nam hong piang. Huai akipan a Pathian mulmal theihna om nawnlou, ut ut bia hi mai. Theihlouh ziak a kibia na hi. I lau ziak a bia leh thei maw. Theihlouh ziak a bia. Ahihleh Juda te'n hong pai a, thutak hon tawi ua. A gen ta maw, Jesu in a, nou bel na theihlouh na be nak ua, kou zaw ka theih uh ka bia hi chi. Thei ziak a? Pilna i chih kha amau khut a mi. Huan a, hotdamna Juda te kiang a kipan ahi ngal a, chi. A kipatna taktak chu Juda te kipan ahi ve. Juda te kipan a khovel gam pumpi hon zel suak ding kichi hi napi in a. Huai pen kha a process amau ana fail ziak un kha Pathian Gentile te khut a pia huchiin a gospel khovel a kithehzak. A kipatna taktak Juda te ahi. Huaiziakin a contribution kha nasa mahmah hi. Khalam thil leh contribute ua, salam thil leh contribute kha hi maw. You know, salvation is from the Jews. God's grace. Hiaite khong. Koi apan a idea i mu, koi apan theih la. I Laisiangthou kipan ngen i mu. Laisiangthou omlou hileh kuaman thei di. Hiai chu Judate hamphatna kha. Maw, Second Peter bung 3 tang 7na chin a sim maw le. Himahleh tua vante lah lei omte tuh huai thu mah in Pathian limsak lou mite vaihawm leh manthat ni a dinga sitin mei a dinga kholkhawm ahi ta hi. I leitung khovel uh kha, a tunglai in a suksiatna masapen kha, tuichim a kisusia masa eive. Huai tuichim a kisusia pen kha, lei hulong dawk in a kha hong kipan nawn, Noah te hun hong pai tou, hichang pai tou, pai tou. Tua huai leitung khovel mah pen kha, mei a hihsiat ding chi eive. Hiai mei pen kha gawtmun hilou ahi. Hiai mei a hihsiat ding chi. Ahihleh, dan a i chih bangin kha, huai mei a hihsiat ding ahih chiang ua a mei pen kuate bawl ding? A kinuan ta. Pathian in a, ni khat ni in a, hiai hon siam eive. In the beginning God created maw. Ni khat akipan ni sagih tan. Ni khat ni in a vak om hen, chi'n a vak siam a. Huchi a ni nih in a tui tunglam leh a nuailam a khen a, hiai kha water layer, zan lam a. Noah te hun lai gen a huai a, water layer i chih maw. Hong kitam kham i chih kha, hiai eive. Tui tunglam a koih om a, tui nuailam a koih om ahi. Huan a thumna a, hiai hon siam a, a lina a, chi'n a, a ni sagih tan a hon siam eive. Hiai kha hoih mahmah eive. Ahihleh tun kha, hiai leitung khovel pen kha, mei kua, tui in a ana tum kha ngei ta eive. Maw, Noah te hun lai in a. Ahihleh huai akipan a lei hulong dawk in, tua zoh in a hiai leitung pen mah kha, mei a halsiat a om ding chi ahi a. Huai mei a halsiatna ding in a, bang kizang a le? Hiai te khong thei ve le. Dan a gen maw, huai atomic bomb discovery chihte khong kha, hiai de ve. Hiai kipan tou in neutron, in bang bang hiam te khong maw. In, a formula khong ana tou, ei khong theih di bawl lou chi hilou ve, lam lam mai maw. I khuak sang mahmah ve. Bang a gen nop pen kha. Example, nuclear reaction maw. Hiaite kha. Chang pai ve. Ahihleh a tawpna bang hi ding? Boom! Khovel pumpi'n nei tai ve, hiai kha is a sign of nuclear bomb. Khovel kha, hiai a kibawl hoih mahmah pen kha, hiai halsiat a om ding. Hiai pen meikuang pen kuate bawl hita? Tuin a India te kha, huai leh kisan mahmah ve le maw. Pakistan mahleh kisan mahmah, North Korea mahleh phaphet lou ahi maw. A lang a lang a nuclear, Israel bang leh nuclear tampi nei hita. Nuclear teng mun khat mek ta zen leng kha khovel pumpi kha zavei bang leh kisusia zou di. Huaiziakin a meikuang a halsiat a chi khong ana lamdang lou tel nawn lou ve. Ahihhangin a kum 50 pai ta khong a ngaihtuah but leh hilou ve. Kum 100 pai ta ngaihtuah maw. Theihna omlou chu hiai khong maw. I Laisiangthou toh leh kirelate theilou chu. Meikuang halsiat a chi mawkmawk. Gammang lak khong bang chi kuang di la. Chi khai ngai bai. I la ta chu very, very easy hi mai maw. Nuclear in kha thil tengteng kha susia gai dia na hi chu. Hiai nuclear hong ki ngeingei leh a vualzou omlou di, a vual lel omlou di. A vek a bei hi mai di. Huaiziakin kha, Pathian in ana gen kha, hiai leitung pen tuichim a suksiat ahi a, himahleh hun nanung lam ah bel meikuang a hihsiat ahi ding, a chih kha, a tangtunna hi tai. Mahleh, huaiziakin a, i Laisiangthou in ana gen kholte kha, a tangtung lou khat leng omlou ve. Laisiangthou kigelh himhim kha, a dik ahi a, 100% dik ei ve. Historically fact, truth maw. Huan a, khovel a hon contribute nawn di uh khat kha bang ahia chih leh, The Rise of the Antichrist, The End of Days Series Book 1. Na mu hia, na mu hia? Bang e? Ya, Illuminati te. Hiaite kha ahi ta kha Zion Protocol a chi maw. Zion Protocol te ahi chu. In chin, a kha tua kha One World Government a chi khong, a tua, a min tuamtuam man khen tou, khen tou un chin. Tua hiaite kha ahi ta kha chu The Rise of Antichrist ahi ve. Hiai kha next class a gen di ve. Lunglut huai mahmah kha. Antichrist koi a kipan hi di? Koi namte a pai di chi kha maw. Huaiziakin Juda te'n kha khovel a contribution uh kha a tawp tawp dan a contribute tou di dan ahi ve omdan kha. Huaiziakin a en nou. Pathian a dia na kizuak leh Pathian hon zang dia. Setan a dia na kizuak leh Setan hon zang dia. Na kizuakna na zat om di ni. Huaiziakin i Pathian kha mihing mah zang ahi a, Setan leh mihing mah zang ahih ziakin a, tuni'n nang ngaihtuah lechin kua zat na ut a? Kua'n hon zang leh na ut a? Nang hon siampa, na kha hon bawlpa, taksa pumpi hinna nei a hon siampa a zat di maw na ut, ahihkeileh huai na kha hon la mang a, hon subuai, khovel hausakna hon pia a, khovel thil toh, minthanna toh, Setan a ding a zat ut maw. Setan a zat i chih pen a se lam hi gige tha lou e kha. Khovel a en tou tou, khovel paidan na mu kha. Hiai khovel suksiat ni chih khong mah leh Setan gol ana hi. Pathian ana gen, a muhsa, Pathian a muhsa a gen khol in, huai a suse di pen Pathian suksiat di hilou in chin. Mihing mah hon zang tou di chin. Huai kha Setan tungtawn hon zang tou di maw, chang kem tou tou di. Huaiziakin kha, tuni'n a kua zat na ut a? Pathian zat na ut hia, Setan zat na ut hiam, chih ki en thak leng uthuai sa hi. Toupa'n a thu i gente tan chiat in vualzawl hen aw.